government, person, people get like this one now, eh? Since how many months now, school never resume, when this girl go comot for house? Just dey house dey disturb me. If I dey carry girl come house, First thing we hear of this. If I carry girl come, the girl no go serious dey, dem go see the girl, dem go comot, eh? Which kind thing be this one? How many times will they tell you before you know that Nigeria is School resume, and him now go dey out from morning to night, he no go comot. Eh, Huh? Uncle. Eh? Eh. Eh, wetin happen? Wetin happen? Wetin you wan make school resume for? I make school resume, make go school now. I don tire to dey see. So you fit get chance carry girls dey come inside, abi? Jesus! Abi this I no know. Uncle, make I tell you, all this life wey you dey live so, you no good o. Na make your life just dey. See that man, You just dey born me, born me. Hey! Say you dey, only thing wey na you dey change, you go wash, dey do wash am here. See how you dey like winch. Yeah, dey find me. That's why you no, no. Make I go find work. I will just slap you now. I dey pity your life. Leave this girl, leave am now. Eh? See this small girl o.